Mina olen Jalal, olen pärit Türgist. Elan Eestis juba 4 aastat. Töötan Laagna gümnaasiumis matemaatikaõpetajana. Kui tulin Eestisse, proovisin programmeerijana töötada, aga ei õnnestunud. Ja nüüd unistuste tööd teen eesti keeles. Alguses tõesti eesti keel oli väga raske. Käisin eesti keele kursusel, enne 13 seriaali leidsin ja vaatasin kõik osad üle. Näiteks mina tegin nii, ma oskasin natuke inglise keelt, aga inimestega, kui ma hakkasin rääkima, ütlesin endale, ei, ma ei oska inglise keelt. Räägime parem eesti keeles ja rääkisime eesti keeles. Tõesti, et alguses mul oli selline tunne, aga kuidas õpetaja räägib vigadega. Ja ma ütlesin nendele, et palun parandage mind. See on väga oluline. Ma käisin LAK-koolitusel ja seal ka sain teada, et tõesti see on väga oluline, kui me selgitame lihtsamini õpilastele. Ja näiteks seal selgitati nii, et tõesti need kriitilised sõnad, et kui me kirjutame tahvlile, seinale ja kui õpilastel on need selgeks, need sõnad on selgeks, siis nad saavad paremini aru ja siis see motiveerib neid ja siis nad õpivad kindlasti palju paremini. Kui me arvestame sellega, et me peame lihtsamalt, natuke lihtsamalt selgitama. Eesti keel ei ole minu ema keel. Ma ei saa raskelt selgitada. Ma selgitangi lihtsamalt, mitte keeruliste sõnadega.